He rā nui tēnei i ngā kōrero rokiroki mō te iwi Māori, inarā hoki i tae tō tātou Kuini hou a Ngā Wai Hono i te pō ki mua i te aroaro o te marea tūmatanui o te ao Māori i te rā nei mō te wā tuatahi hei ūpoko ariki o te Kīngitanga, otirā hei amo tītoko ake i te kauae tapu o tōna pāpā o Kīngi Tūheitia. Kei Te Waipounamu tō tātou Kuini mō te hui Te Pūnui o Toka. He iwi, ā, he hui i karangahia hei whakahuihui i ngā hapū me ngā iwi ki te wānanga i tā tātou urupare ki tēnei kāwanatanga tūkino i a tātou i roto i tō tātou ake whenua. E rongo ai tātou i te whānuitanga o ngā kōrero i kōrerohia o ngā wānanga i wānangahia i te marae o Tuahiwi i te rā nei me whakawhiti atu tātou ki a Te Ōkiwa McLean kei te marae o Tuahiwi e tatari ana. E hoa! I pēhea nei te nui taioreore o tēnei rā nei i te taenga tuatahi o Kuini Ngāwai Hono i te pō ki tēnei hui nui kāmehameha tuetahi ki waenganui i tōna iwi Māori? Scotty Me pēnei rā te kōrero i haruru pai, i mangu pai te marae o Tuahiwi Marae, i ngā iwi katoa o te tai whakarunga, o te tai whakararo, i pōī mai, i whakaōpeti mai, ā, i auraki pōhūhū mai ki konei ki te tai poutini o Te Waipounamu, kia ahatia, ā, kia kōkiritia tonutia ngā kōrero o te Kotahitanga i whakatakotoria e te Kīngi o te Kotahitanga arā, e Kīngi Tūheitia i te wā i a ia e takatū ana, ā, i te hui ki, i te Hānuere o tēnei o ngā tau. Engari i tēnei wā kua tau te puehu, ā, kua ea katoa ngā wānanga i konei, ā, mō tēnei mea mō te Kotahitanga, mō te rangatiratanga, mō te mana Māori motuhake Scotty. I tae katoa mai, i tae petapeta mai ngā iwi ki konei ki te wānanga i tērā kaupapa, kia ahatia, kia tahuri tātou ki tēnei pūrongo. Ko ia te whakaputanga tūmatanui tuatahi. Mai anō i tana whakawahinga ki te torona tapu. He mea hīpoki e te Ariki nui ngā wai hono i te pō, te hui ā-motu. Ko tā mātou he whakaruruhau, kia kitea, nā, kua tū mai te taonga, ko te reo ariki o te Kīngitanga ka tau mai ki runga i a Tuahiwi, nō reira, koirā te tino pūtake. Te kī mai, tō mea, he tokowhā ngā kaikōrero, he, koia ngā mea e noho nei ki te whare. Nō Ngāi Tahu te reo rāhiri ki te Kuini hou me ngā mātāwaka ki te hui ā-motu whakamutunga. Tautoko kaha ana au i te kotahitanga. Engari me āta tirohia e tātou he aha ake tēnei kotahitanga. Ko Tākitimu te waka e! Me te aha e ora tonu ana te ōhākī o te Kīngi o te Kotahitanga ki te pūnui o Toka. Kāre i wepua ngā whero kia tae atu ki te hui, Nā, nō rātou te whakaaro kia tae atu ki aua hui, ā, he pērā anō i tēnei o ngā huihuinga. Mai anō i te tīmatanga o te tau whakaōpeti atu ai ngā hau e whā ki Tūrangawaewae, Rātana, Waitangi, Ōmāhu, tae rawa mai ki Tuahiwi Marae. Ko tēnei ko te ringa kaha, te ringa poto, me kī ko te Hāhi Rātana, hei taunaki i tērā āhuatanga i tīmatahia. Ara ana te Kuini hou ki te whakaū i te rangatiratanga o ngā iwi ki te pūnui o Toka mā roto i te kotahitanga. Me te whakarongo ki ngā kōrero, ki ngā hiahiatanga o te iwi Māori, me te kawe i wēnā atu āhuatanga ki roto i te taha kāwanatanga. Ka mutu he hika i te ahi kia mumura tonu hei ngā rā, haere nei te wā.